Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Rohingyar ducmon honnúa? Rohingyar asóli nosóli ducmon honnúa? Ítarattu siní faron no accíl né? Ducmon híbare, asól ducmon zennúa híbare siníyore, ítarattu koumore mesej don no accíl né, koumore dase zanai don no accíl né? Ó Rohingya koum ókkol, e Bugdis ókkolor hálot beci hóraf, iíne añáráre age zaiyóre zulum goríbo. Tuáñra nizor dec basaibólla, nizor dórmo basaibólla, nizor izzot basaibólla, nizor maa boinor izzot basaibólla, onorá bondobos goró. En hoi hoi don no accíl. Am fam hoi no faillé yó, bútuijja cúwa sáñte koumore engorí zanai don no accíl. Duniyar maze oinno koume héngoríyore azadi faiyé deri. Tará hókumotot sazujja accíl hoi no faríri, am fam kúle am hoi no faríri. Lekin bútuijja koumore, tuáñra toiyari lo. E zalimine añáráre zulum goríbo. Ducmonore siní fariyóre koumore endilla mesej diya no foittó. Ítarattú nize baze ham gorá no foittó. Ducmon loi mukabela goríbolla no goré. No goré de hétolla tó aijja añárattú ziyón sorkar buijjé, ó bái. Foila cúrur maze só. Borma azadi failóti, ekkán añáráre, óno zomanar maze oinno oinno koumor dhoilla, bekkúne deikké de hotá, ekkán Rohingyar story. Mount Abu Sirong Rasidon loiyóre, óno nize baze eçe doura gorí, eçe uggwá Rohingya hóde koum asé, Rohingya thain de alomiyó, itará asé eçe 75 bosór foijjonto Mount Abu Sirong Rasidon maze táke, itará dórmo Islam mane, al sas gorí zailla ham gorí há, Islam dórmo mane, iín óilde añárar Bormar decór Rohingya thain de alomiyó en hoiyóre, Meyú Krain hoiyóre ekkán zagar nam dil, Mount Abu Sirong Rasidon loiyóre. Buijjó né? Óno yar zomanat, óno zomanat. 1960 maze aiyóre military general Ne Win giya, Sina marka Borma, ita hono asól Borma no. Ne Win giya uçiyóre, ónottu dase anatin gorí félai baade lóti e laiggé Rohingyar loi. Foila cúrur maze, 1974 maze aiyóre, anatin goijjé de 1960 maze. 1974 maze aiyóre Rohingyare zinnan Meyú Krain hoiyóre ekkán nam dil, Rohingya thain de alomiyó hoiyóre. Yián hári loi félaiye, Ne Win giya, 1974 maze. Loiyóre nam dilo de Yakain Pene. Yar age Mogor nam Mog accíl de. Yakain hoiyóre nam dilo de Ne Win e. Rohingyar Meyú Krain yián hári loiyóre Mogore di félaiye fura, Yakain Pene hoi banai diye. Mogor nam dilo de Yakain hoiyóre, Yakain Lomiyó hoiyóre, Yakain thain de alomiyó. Rohingyar nam buzá félaiye. Aste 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 tel tel ite Rohingya hóde yián foila cúrur maze Pina hári loi félaiye. Yar baade Rohingya hóde nam yián hári loi félaiye. Yar baade tái giyói de hodún, Tong Goico hóde hodún, Fotu hóde añárar zubanor maze yián, Mapunding. Ami to Mapunding. Yián oro dase bodoli diya fore, hoiyóre dase hári loiyóre white card ekkán dóra diye. Tuáñra hóde yián tuáñrar gom. Eto cítta card diyum. En hoiyóre yián loi, agirite dilo de white card, white card hóde gosái dógoi. Er motto hóde, tuáñra to hóde NVC card lo, tuáñra eto cítta no. Tuáñra baáttu goilló de. Gari loi aiccó, naki añçi aiccó, naki plane aiccó, e sai óiya. Bekkín saf gorí hári loi félaiyor baade, hóde tuáñra eto cítta no. Hotá buijjó né? E duggún gorí baade yó dase, hári loi félai baade yó, itarattu dase, aijjó no more de, agirite aiyóre dase, genocide goilló. Agirite aiyóre 2016-17 maze aiyóre genocide goilló. Dec sára gorí félaiye Rohingyare, saf gorí decóttu bair gorí félaiye. Tar baade yó Rohingyar murubbi ókkolottu bekóbor. Dekó né onora. Hoilé hoiya hóraf ói zagói. Goróiya ókkol basi zagói. Boroilla boroilla zubanor maze burara hódde galali gorédde, tara nize no goillé yó maincór di galali gorédde bunor. Hosúri bekkún itarar no né. Ze Rohingyar murubbi ókkol Borma hókumotor kursir maze tarar fúañti fúañti boiyóre dase, tarar dase hemayet gorí aiccé. Itarattu koumor hemayet gorón no accíl. Itarattu bekkún hoi fare, hámaká. Hoi no fare de en hotá nai. Thaime thaime aiyóre dase bekkún hári lodde, en no hoi no fare de niki itara? Bilkul hoi fare. Tóile itarattu koumore zanai don no accíl komse kom. Agirite aiyóre koumore genocide goilló. Genocide gorí baade yó ekkán hotá beci buzá foré de hotá hon, zani beci afsus lage de hon, hoi fare ni, mor báiyain. Genocide goríyore añáráre decóttu nelai di félaiyore baade dase, arekbar ziíne genocide goráiye, Hé, ítara abar militari hókumotor duñrai diyé, tará decóre hári félaiye. Tará decóre hári félaiye, iín óilde Mog. Tará Arkanore hári félaiye. Tará ziínoré théla diyé Rohingyare genocide goijjé, tará nize óite tará goijjé Rohingyare genocide. Taráttu militarittú abar de asé Moge hári félaiye, ziín Rohingyar asóli nosóli ducmon. Iín óilde Mog. Buzón né? Tóile militari hókumotor duñraiyé. Militari hókumotor duñraiyóre ehón to honó Arkanor maze militari nái. Ehón to Mog ena asé de. Mogor e party, Mog bagi ókkol ena asé de. Accá, foóila ena thík asé, Rohingyar hók no de, Rohingyar hók hottún, Rohingyar hók hottún marum goijjé de hone, militari hókumote. Militari hókumote Rohingyar hók no der. Militari hókumote de asé Rohingyar hók hári lor, Rohingyare bút dito no der. Foóila militari hókumotor uore ena cakiyot accíl. Ehón to militari nái. Tóile ehón Mog bagi Arkanore kobza goijjé. Toi Mogottú hámaká Rohingyar hók diya no fore. Hái insáfe ki hoó? Moge hoó de roni añárar fúañti ítara mili beci deci te asé. Beñi ókkolor zomanar lóti ítara, Musolman ókkol iín añárar fúañti asé. Hoite hén zubane hoór. Mog pablik, Rohingya pablik. Taráre duk faibo, duk de de tolla ítara hátiyar dóijje de. Rohingyare yó Rohingyar hók hári loi de tolla Rohingya hátiyar dóijje de. Tóile dunúa pablik, hé, Mogottú Rohingyare Arkanor decót buli hoi mari loi no óito. No lor. Tóile no loile, no lor fúañti fúañti Rohingyar murubbi ókkole de asé foóila militari lobi goijjíl. Ar motto aiyóre Mog ín loiyóre lobi gorí sailó. Tar baade Rohingyare kobul gorí no fare. Tóile buzá foredde Rohingyar asóli nosóli ducmon honnúa. Hámaká bekkúne hoiba Mog. Ehón Arkanor zominor maze hókumot nái. Mogo hátiyar dóijje de party, pablik, tarár izzotolla, tarár hókolla, tará hátiyar dóijje de. Rohingya hátiyar dóijje de, tarár hókolla, Rohingya nosóli koum Arkanor. Mogo Arkanor nosóli koum. Tóile Moge yián buzí fari baade yó, militari de nái ehón. Mogottú Rohingyar hók diya no foitto. Hók no di baade Rohingyar murubbi ókkole tarár loi lobi gorí yó sailó. Tar baade yó hók no de. Tóile Rohingyar murubbi ókkole aijjó buzí no fare de niki Rohingyar asóli nosóli ducmon honnúa. Aijjó murubbi íne buzí no fare de né. Baár mulluk maze táki re ítara. Hé, age no goréri, age koumore zana no deri. Ehón Rohingyar ducmon honnúa ítarattú zana diya no foitto. Zana dibar fúañti fúañti ducmon loiyóre mukabela goríbolla ítarattú bondobos gorí diya no foitto Rohingyare. Sai hoó sai. Aijjó foijjonto ítara no gorér. Aijjó foijjonto ham ín no gorér. Ítarattú hámaká ducmon honnúa ehón zani faijje, Rohingyar asóli nosóli ducmon íba militari hókumot no, Borma hókumot no. Hé, Bormare boli ainné de, militari hókumotor ítara boli ainné de Moge. Rohingyar ducmon, asóli nosóli ducmon óiye de íba Mog. Aijjar ducmon no íba. Beggín ókkolor zomanar lóti e Mog de asé e Rohingya ducmon. Sóiyi Tammaingore buzai, tarár mon mani, Tammaing ókkol lekíyore, tarár koumore de asé fitna fosad golai di, Rohingya nái buli hoiyore, hé, Rohingyare de asé genocide goilló. Aijja tarár koum de asé noiya hálotor gine ki hoór, eçe añára Rohingya nái, añára honó Tammaing history no fai, hé, hoó de no ni. Háleke, Sóiyi Tammaing to ítara buzai félaiye. Mog ókkole buzai, Rohingyar de asé nam nicán mitai félaiye. Nokcót de mitai félaiye. Toi yián nosol, noiya nosol uçí aiccé de ítara no hoibo na, eçe Rohingya nái no hoibo na, hámaká hoibo. Iín Rohingyar murubbi ókkole fakka gorí zane. Rohingyar murubbi ókkole fakka gorí zane baade yó aijjó foijjonto taráttu ki gorá forer, murubbi ókkole to yián no gorér. Hámaká koume buzí faijje, lekin Rohingya koume buzí faijje. Rohingya koume buzí fariyóre moidanor maze asé de jomaat yó banaiyé de. Murubbi ókkolor gali zoriya, murubbi ókkolor de asé laporwai zoriya, murubbi ókkolor nizor faida tuadde híyanolla buliyóre ítara no goré deri, ziyán gorá foitto yían no goré deri, koume buzí fariyóre koume de asé ducmonor mukabela goríbolla buliyóre tonzim banaiyé. Ziba moidanor maze aijja foijjonto alhamdulillah, alhamdulillah. Dekór onora, buijjó né? Rohingyar murubbi ókkolottu hítarar fúañti hámaká sáñt diya no foitto bazi ókkol. Insáf goríyore hotá hoó sai. Hítara sáñt diya no foitto. Iín ítarar loiyóre hátiyar dóra sára honó ham no óibo. Yían tará, yían ki aijjó buzí no fare de né? Yían ki ducmon honó yían buzí no fare, accá thík asé. Ducmon ókkol loiyóre hátiyar dóra sára, ítara e ducmon iíne zalim iíne hók no dibo. Yían buzí fariyóre komse kom koumor hókor jomaator fúañti letthui gorí ítara to ham gorá no foitto. No gorér. Aijjó no gorér ítara. Aijjó ódode Mog híinor uore, híinor hátor maze Rohingyare gulam banai dibolla kucíc gorédde bazi ókkol, buijjó né? Amerikar fundai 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 duriyóre, Amerikar arek moksod. Amerikar moksod hono Rohingyar hók dibar moksod no. Saiyó abbar. Amerikar kula zamagar moksod Rohingyar hók dibar moksod no. Buijjó né? Rohingyare gulam banai di, Mogor átor maze tuli di, Amerikattú Amerikar moksod hásil goríbolla, Indiattú Indiar moksod hásil goríbolla, Sinare norom goríbolla. Hé, Arkan uddá loi yián to tará de asé ekkán Buddhistor dec banai diyóre, Amerikare adda loi faraban. Ziyánor zoriya Sinare norom gorí faribó. Buijjó né? Yián goríbolla saádde, Rohingyare hók dibolla saádde no tará. Yián ki Rohingyar murubbi no buzódde né? Tar baade ó de Amerikar lez dóri dóri, théli dóri dóri, ziyán gorá foré yián no goré. Buijjó né? Ar ki hoitám? Te tolla hoidde bazi ókkol, ó Rohingya ókkol, honikkiye Rohingyar hók loi no dibo bazi ókkol. Rohingyar hók Rohingyattú mari lowa foribó de. Ducmon ókkol, Rohingyar murubbi ókkole yián no goríbo. Rohingyar murubbi ókkole hoidde no né, Amerikare théli théli aijja foijjonto añára beci ham gorír hoódde, yián gorédde. Amerikar funde funde, funde funde táki táki. Buijjó né? Yiántu de asé Arkan, Arkanoré loi, Rohingyar Arkan loi, Bangladecóttu hoddúr loi, Indiattú de asé ziín asé hín, asé yián ekkán dec, Buddhistor dec banai di, yián híru banai dibo diba India. Héçe Amerikar adda loi, Sinare norom goríbolla yián moksod yián hásil goríbolla Amerikaye gúredde beci deri ór. Bangladec azad óile to gúredde. Aijja íba mouka yó faiyé de. Héçe mazé Rohingyar murubbi ókkol tarár mazé joini, hotá buzón né? Tóile muhimikká zai de yián goríbo de Amerikaye. Rohingyaye, Rohingyar hók loi dibo de no Amerikaye. Buijjó né? Amerikar moksod hásil goríbo de. Hotá buzón né? Híin ki Rohingyar murubbi buzí no faredde né? Te híin haré hoitám bazi ókkol hone fúner, buijjó né? Etolla hoidde Rohingyar koum ókkol zodi Arkanor zominor mazé oinno oinno koumor dilla zaiyóre azadi zindegi goitté mone hoilé, Allah de Allar nobiye hoiyé de torikar uore aiyóre, onora hókkor jomaator fúañti moidanor mazé hókkolla buli juddo jihad gorédde, Allah de Allar nobiye hoiyé de torikar uore aiyóre, jomaat íbar fúañti lettú goríyore, ó Rohingya ókkol ham goró goi. Há, e mozin ham goillé duniyaitou faida, akératou faida faiba. Buijjó né? Mori gele cóhid óiba, zinda táile gazi óiba, ar azadi lot faiba. Hotá buzón né? Din mikkálla faida. Duniyabilla faida, akératilla faida. Rohingya koume buzí, hókkor sáñt dogói bazi ókkol. Ín hono murubbi, hono dece Rohingyar hók loi no dibo bazi ókkol, buijjó né? Allaye buzíyore, Rohingya fura koumre buzíyore hókkor uore aiyóre ham gorí nizor hók loibolla, nizor goijjé de zulumor bodola loibolla, Arkanor decor mazé din Islamore abbar nizam gorí tuton goríbolla, fura Rohingya koumre Allaye toufik ata gorí.